kakhulu bani ungayaziyo mina Jehova ngihlola inhliziyo ngilinga isivinini ukuba ngiphethe lowo njengokuhamba kwakhe njengokuphela kwemisebenzi yakhe incwadi yamazwi ahlakaniphile nginathokozekile amazwi ahlakaniphile nginathokozekile amashumi amabili nantathu amashumi amabili nantathu linda inhliziyo yakho ngaphezu kokulinda konke ngokuba kuyo ukhona umhlobo linda inhliziyo yakho ngaphezu kokulinda konke ngokuba kuyo ukhona umhlobo INkosi ingalipha indlebe yazo enengqondo yasenhliziyo yasesiswini ngalesi sikhathana esibutene nabo ngoba uma uNkulunkulu engaphanga lesi zinto noma ukhona enkonzweni awuzewenza lutho futhi ungabambi lutho futhi ungacabangi lutho lokuqala likhuluma uNkulunkulu ngomlomo omhlophe inhliziyo yanakele kakhulu kulezi zinto zonke ezikhona emzimbeni wethu yenakele kunengqondo yonakele kunegazi lethu izilwa zonke izinto yanakele futhi kunabanye abantu masihamba emhlabeni sihlala sesisaba ukuthi ungathi ubulawe ngumuntu asikwazi bakudubule nabawenze njani kodwa akulutho lokho isitha esikhulu somuntu yinhliziyo yakhe isitha esikhulu kunezitha zonke inhliziyo yakhe umuntu angakwazi akulale kodwa awupheli lapho uma inhliziyo yakho behamba kahle ngeyudlule kuyo ngesinye isikhathi kwakukhona abafana abaningi omunye angamazi omunye ngiyamazi kodwa ngesikhathi umbona bengabafowabo besukele ngonina uyisemo bagana bobabili lo omunye wayesekhombisa umfazi walo omunye umfazi bangakuthanda loko waze wayishenza